Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Ignisa na sa Bicol Net TV. Kasurong kag Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Siyempre po dyan sa syudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world! Good morning!
Magandang umaga po, Madam Maylin, Sir Edwin Sistina, Capraol Bobier Villanueva, mga atab na nakatutok tulo sa programa. Maayong buntad. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong buslin. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Nganyang pungal daw kita nin Biyernes, Fly Day! Uy, last day na po ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2026. July 31, 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apoy-rayan kan sa mga pigpapaabot man po ninudigin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 31. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sharing man sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon niya. Unin ang gadan dapat nindong day tandaan. Dahil nindo paglingawan. Ang sa kuyang tugon. Pag day po kamo imbitado sa mga okasyon, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sopo. Pas mga buto nindukan sa kalibak digdi, libak duman. Kaya pag day po imbitado, Ma'am Julie Bumbita, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri tawara mang kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po anak kakaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Biyernes, Fly Day! Uring aldaw kang bulan na Hulyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Tuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ngini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga
Serbisyo, asin reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo, asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras Serbisyo, asin reparo. magugma. Ala, sige! Oras na da para mag-ugma. Ma'am Malulim. Sa pagbangon, Boss Boboy Bungaw, good morning! may boses na Biyernes na tabi kita ngunya. Moxea ang sa So ibang mga LGU dain ang laog ngunyan. Ah, pirming maa. so dai pa nagbabalik sa normal at pig-implementar pa ninda so 4-day work week. Na Kaso ibang LGU ngunyan asin mga opisina di gobyerno. Mr. Hulbutan, Pag Biyernes dain ang laog. aga Long weekend na sinda. may darang. Pero sa syudad kat Tabaco, mga tugang, Unay boses kan pag Biyernes igwa pang laog man hanggang alas 5. sa puso Iyo! kaan. Anan mga ripara tangon niya na Biyernes. Sure. Nako, nakuhulon na mga Kayo nin husto, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. indong boses. O may apatabing barangay kagawad sa barangay San Roque kang Tabaco City ang pigsuspindi kang sanggunian panlunsod ng Tabaco. Integridad, Dahil po sa dai pag attender kan mga ini si Mr. sa flag racing sa ag asin sa flag retreat. panindo darangan pag-asa. Yogo nindo yan. Or na tunay Simple misconduct ka pigsuspendinin sa rong bulan may sarong aldaw. kan banwa. Without honorarium, Man apat na barangay kagawad San Roque. kan Bicol, Ang nagreklamo man sa nasenda si Kapitan, si Mr. Hul si Kapitan Toto Bubilis. kaaga kay panindo Iyo, may darang. pero dahil pa man naresibi na kan mga apod kini kan mga kagawad naresibi na ni Kapitan Toto. So resolusyon An kan sanggunian panlunsod ng Tabaco pero ang ma-execute po kaya na suspension si Mayor Ray Bragais. indong Ayo. boses. Ibig sabihin ngunyan na-resibi pa sa naninda sa mga surat itong mga pero ma-effective po yan Ngengenot, pag may pinaluwas ng pinag-execute na tabi mga tugang kang chief executive. Yo, si Mr. Hulbutana, may nagsasabi, Yorme, kay panindo darangan
I-execute mo na nga tabi mayor ta baka may madagit na mga taxpayer. Kaaga kay Panindo may darang Yor! I-execute mo na. Baka tabi may mga magkadaragit na mga taxpayer. Ang mga issue tatalakayon Ano pa? gusto. One, may estudyante tabi na nag-post sa social media, ha? Ani ha? Adang ugo May estudyante tabi na nag-post sa social media na papasabugon niya tabi ang eskwelahan. may integrity. Oho, to baga, buminagsak sa kulungan. Si Mr. Hulbota sa Day ka mo magparahala-hala kan mga arog kayan. pag-asa. May mahampang kamong dakulaon na problema. Ohan man 18 anyos naman, shoot naman. magkanwa. Ano mo ang rason kang estudyante? Nag-post na siya kay arog ito nga ning ipospon sa klase. Sa indong Orag ma. mata kumpleto anal. Ano pa? Ingat po kamo sa mga pagpo-propose nindo sa social media, ha? Tabaka talaga priso ang abot nindo. Kasod ma, may inariston man so tabako PNP. May kaso man na cyber libel na murumidya sa tabako. Ang mga issue Di arestado man kan tabako PNP, 30,000 ang piyansa. sa indong bose. Oto bagatabi cho buboy. Pulok-pulok na kipanghanap kang pampiyansa maski si say na politiko ng pigapudan. Nginginot may integrity. Nagpapatabang sa mga politiko. Bata nga ti uson nga ako. Si Mr. Hulbota O kang ginibo ang krimen day na isipiyan. kay Panindo darangan. So hambog bagang paingura ngunyan hambog ka ito ngunyan iyak sa kulungan. Sa puso kan Yan ang mga magkakurwa kay ni. Dapat talaga magkaigwa kileksyon. O igwa pa dyan sa Pulanggi. O dyan man sa Pulanggi Albay, may paliga dyan. May nagpost man sa social media na papasabugon man databi sa gym. ang pag-asa. Servidor Papasabugon man da sa gym. manmok siya. Tapos siyempre nag-respondi matulos gugog halugog subilog na gym dahil man kinakuha ang pampasabog. Ngunyan, Indong bose. o pigahanap na ngunyan so nagpost sa social media kang anti-cybercrime division. Publiko Pag nada ko pinirimati ni. not may integridad. Teka mo magpara-propose kay arog kan sa social media ta. Si Mr. Hulbota Madadakop man sana ka mo. kay Panindo. Maski mga alias ang account nindo dyan. Tunay basis kan ka. Taday man bagan ma-post ay day man an ma-pud kayan magamit kan tunay niyang account pero madadako pa rin niya. Tay mahaloy. Manmok siya. Bagsak nindo sa kulungan. Si Mr. Ayaw. Hulbota sa pagkaaga. Kay Panindo may darang Ano pa? servidor na tunay. Oy aram daw tabi nindo na ang utang kang Pilipinas kung mahal. Nasa record high na. Nasa 19.07 trillion pesos. Talakayo Ang utang tabi kang Pilipinas kung mahal. sa indong bose. Bago ngaya matapos ang turno ni PBBM, baka ngaya buto nining 20 trillion. Ko siya ang mangingin. May integridad. Dae Utang pa more! si Mr. Hulbota sa aga-aga. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyan mga reparohon ngunyan kung maubos tayo. Ay murago na rin. Totoohan Oy, alas 7:26 na! sa puso kan banwa. Aramon ta na tabi mo na magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ta may pigbabantayan na LPA ang pag-asa. Bicol sa indong pagmata. Nasa laog na ba kang par? Anal daw Sige, kuwanta mo ng linya kang pag-asa.
Nasa linya ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po at live mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Biyernes, July 31. Huling araw na po sa buwan ng Hulyo, taong 2026. Sa ating latest satellite images, patuloy po yung monitoring natin dito sa isang low pressure area na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Ngayon, malit pa rin yung posibilidad na ito ay maging bagyo, pero inaasahan natin na papasok ito ng Philippine Area of Responsibility either today po or bukas. Pero makikita nyo itong trough, ito yung mga kaulapan, nakabuntot po nitong low pressure area. Ito magdadala ng maulap na kalangitan at malaking posibilidad ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas, maging dito sa may lalawigan ng Masbate, gayon din sa may area, sa may silangang bahagi ng Mindanao, yung Caraga, Davao Region, maging sa South Cotabato at Sarangani. So mag-ingat po sa mga posibilidad ng flash floods at landslide dito sa area kung saan nakaka-apekto naman yung trough o yung extension nitong low pressure area. Samantala, inaasahan din po natin itong bahagi naman ng Luzon. Makikita nyo wala pong masyadong mga kaulapan ngayon. Kaya ngayong araw, generally fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon, maging dito sa may kanlurang bahagi ng Mindanao. Maliban na lamang, pagdating po ng hapon hanggang sa gabi, meron pa rin mga localized rain showers and thunderstorms. Yung huling lokasyon po nitong binabantayan natin na low pressure area ay magit 1,300 kilometers silangan ng southeastern Luzon. At kikilos ito pa kanluran, hilagang kanluran sa mga susunod na araw. May posibilidad pa rin na ito ay malusaw. Sa ngayon po, malit pa rin yung kanyang posibilidad na maging bagyo. Mas malaki yung chance na ito ay malusaw. So dito nga po sa Luzon, inaasahan pa rin natin generally fair weather yung malaking bahagi ng Luzon, bagamat posible pa rin ang mga localized rain showers and thunderstorms. Yung agwat ng temperatura sa Lawag nasa 25 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio ay nasa 18 to 23 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 25 to 34 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, 25 to 33 degrees Celsius. Dumako po tayo sa Palawan, Visayas at sa Mindanao. Sa Palawan, inaasahan natin yung mga localized rain showers and thunderstorms sa araw na ito. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands nasa 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa nasa 25 to 32 degrees Celsius. At dahil nga sa trough o yung mga kaulapan na dala ng low pressure area sa labas ng PAR, magiging maulap yung kalangitan at malaki yung mga posibilidad ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat-pagulog sa bahagi ng Visayas, lalong-lalo na po sa may Eastern Visayas. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, inaasahan din natin yung maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa may bahagi ng Caraga Region at sa Davao Region. Maging nga sa mga lalawigan ng Sarangani at South Cotabato, dulot pa rin yan ng trough nung low pressure area. Habang sa may western section ng Mindanao, generally fair weather din yung mararanasan na may mga localized rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga nasa 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi ng Cagayan de Oro nasa 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 31 degrees Celsius. Sa lagay naman po ng ating karagatan, inaasahan natin banay hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan. Wala po tayong naka-issue na gale warning sa kasalukuyan. Ibig sabihin, ligtas sa pumalaot ang mga sasakyang pandagat at mga bangka sa mga baybay ng ating bansa. Pag-iingat pa rin po, lalo na yung mga maliit na sasakyang pandagat. Kapag may mga thunderstorms tayo na very common during this time of the year, ay minsan po lumalakas yung ating pag-alon ng karagatan. So iba yung pag-iingat pa rin po. Narito naman ating inaasahang panahon sa mga susunod po na araw. So makikita po natin this weekend, bukas, araw ng Sabado hanggang Linggo, kalat-kalat na mga pag-ulan pa rin mararanasan sa may bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao dahil magpapatuloy yung epekto ng trough ng low pressure area, or pwedeng yung low pressure area mismo yung magpapaulan sa may bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Pagdating po ng Lunes hanggang Martes, inaasahan naman natin yung silangang bahagi ng ating bansa dito sa Bicol Region, Eastern Visayas,
Visayas, Caraga at Northern Mindanao. Magiging maulan naman dahil po merong isang bagyo na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. May international name ito na Dolphin. Hindi naman ito papasok ng PAR. Sa ngayon po, ang tutumbukin nito ay yung bahagi ng southern part ng Japan. Medyo malakas po itong bagyo na to pero nasa labas ito ng PAR. At maaari na yung trough nito siya magpapaulan this coming week, so Monday or Tuesday, dito sa may eastern section ng ating ng Visayas nga po at ng Mindanao, maging dito sa may area ng Bicol Region. Samantala, inaasahan din natin maaaring medyo lumakas po yung habagat, kaya po by Monday and Tuesday din, malaki din yung posibilidad ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa may bahagi naman ng Mimaropa, Calabarzon, gayon din sa may western Visayas at gayon din dito po sa may halos malaking bahagi po ng Kabisayan, dulot naman niya ng habagat or southwest monsoon. So yun po yung ating inaasang magiging lagay ng panahon sa mga sunod na araw. Pero mag-update pa rin po tayo sa Pag-asa dahil maaari pa rin magbago itong ating inaasang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Ito po ay nakabase sa pinakahuling datos natin sa kasalukuyan. Samantala, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:39 na umaga at lulubog, ganap na 6:26 po ng gabi. At sundan pa rin po tayo sa itong iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa dalawang websites ng Pag-asa. pag-asa.doc.gov.ph, gayon din sa panahon.gov.ph kung saan po makikita ninyo real time yung mga warnings na ini-issue po ng ating ahensya. Makikita nyo po yung mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning at flood advisories sa buong bansa. Para updated po kayo, sundan nyo po ang Pag-asa sa iba't ibang mga social media platforms at sa ating websites. At live naman nagbibigay update mula po rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Friday sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hurbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon. Thank you Lord. Piglilikay mo kami sa mga makukusog na bagyo. Yugon mo an may bagyong makusog naman na namo monitor nasa luwas kang par. Maray sa nata dayman malawg sa Philippine Area of Responsibility. Pasiring naman tabi dyan sa Japan. Sus Maria Joseph. Ayo, thank you. Di ko kita KLP ingon niya na nasa luwas kang par, sabi kang Pag-asa, malabo man na maging bagyo. Pero yan maghahatak po yan kan sa tuyang habagat. Yo. Yan importantihon man kay puhan man sa mga pag-uran-uran tayo na nga niya sa mga paraoma niya to. Kay puhanin daki tubig sa sendan mga kabasan. Yo. Ingat man po giraray kita. Yo. Sige tabi, good morning kay Ma'am Ems Urbano Burlagdatan, kay Sir Javier Bunsa. Sa mga nakatutok sa tuya, alas 7:35 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanong muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madaliun po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang o kaya salamat. Ohayo gozaimasu, Madam Eileen. Ingat po tabi permi. Thank you. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man ang oras na yan o kaya ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilok ang bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Kapsusa Nabur, kang Barangay Estancia.
Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, B.M. Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman, katuwang taman digi sa programa ang si Bragais Liner. May regular na biyahe po yan, Tabaco to Manila, vice versa. Ang si Bragais Liner. Good morning! Kay Cha Maming Bragais. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging o kayaan sa tuyang mga katuwa. Digdi po. Sa tuyang programa, maraming thank you po. Serbisyo Pag Biyernes na ngaya talaga medyo nagpupurol na ang sa imong dila. Pag Biyernes na ngaya. Gas-gas na ngayon dila mo, sabi ni Ma'am Ems. Alas 7:37. Oy, naka-ready na si Manay Alice, si Manay Gina, si Ma'am Ems Urbano, naka-ready naman si Sir Javier Bunsa. Ano papigalata, Choter Sulyander? Paroso-roso muna kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alo, sige! Sa umaga, boses Pangaya, bitin pangaya sa paroso-uroso. Bata ngaya Biyernes ngunya. Manny Moxea, Roso digdi, roso duman. Hulbotana,
Yeah, nasa hirit pa si Madam Ems Urbano Burlagdata. Dilidad Si Sir Javier man, sige man ang paruso-ruso. para sa Biyernes man ngaya, komunidad. alas 7:42 na. Asa Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong ultimong aldaw kang bulan na Hulyo taon 2026. Friday! Good morning sa mga parantabay niya to. Ako mapugararaya sa indong lingkod. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Garing ngaya ganaduhon ka ngunya. Boses Garing ngaya maray ang pamandok mo. sa radyo. Rob MIT Tangita gari maray ang pamandok mo. Tagari maray ang pamandok mo, miling ngaya may 4 na barangay official sa San Roque ang nasuspindi. sa pagkaaka. May 4 na barangay kagawad ang suspindido tabi. Chacha para sa Pigsuspindi po kan sanggunian panlunsod ng tabako. pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwing. Tinda ka daw. O sige na, Bibilab. Good morning. Gilid na tabi mo na kamo sa mga nagparuso-ruso gilid na dagit na si Bibilab. Gilid na tabi ka mo iuragan na naman si Bibilab. Pag-iuragan din sige. Sabal-sabal. Oy, one kang sarong aldaw day ko pa man inipig luluwas day pa man luluwas nga ni so desisyon, pero na-receive na kan mga respondent tapos so complainant na-receive na ninda so desisyon kan sanggunian panlunsod kan tabako pero bako pa yan opisyalmente na nagpuo na so sa indang suspension order. Ibig sabihin, ngunya na aldaw, bako pa counted, duman sa desisyon, kan sanggunian panlunsod kan tabako, so desisyon na, sarong bulan, may sarong aldaw. Na, pigsuspindi tabi, Mading Tess Bertes, kay Pading Kaloy, good morning tabi sa Indo. Diyan sa Sibra Guys Store. Diyan po yan sa ground floor kang public market. Good morning. Permi man nakantaba yan sa tuya si Mading Tess tapos si Pading Kaloy. Habang nagiinom-inom sindaki tanlad. Tanlad ito madi so tiginom nindo. Tama ako tanlad. Ano nga nitong awot ng tiginom nindo? Sabi sa ko ni Mading Tess. Ngaya pa di man niya paginuon mo, awot-awot sa nangaya, tanga ni maglawig ang buhay ta. Abo ko man tabi Mading Tess na maglawig ko na sa kuyang buhay ta. Kung lumawigon man ang buhay ko, sisay pa man kan sa kuyan madaralo pag nawara ako. Halimbawa ngayon lumawigon ang bulan ko tabi manay Gina. Magabot nga ako ki 100 years. Sisay pa kanan madalaw sa ko pag nawara na ako, dahil na dyan sa mga kaklase ko, dahil na dyan sa mga barkada ko, sa mga kabats ko, garada naman iyan. Paano kayang kung lumawigon ang buhay ko, tapos pag nagadan ako, dahil na may maduban sa kuyang barkada ko, garada naman. Sabi sa ko, di ba, may tama ka ngayon talaga pa rin. Ay, Pading Kaloy. Si Pading Kaloy, polok-ulok sa si Pading Kaloy. Pansit-pansitan, tapos buda tanlad. Yan ang mga maurag, natural. Piglalaga-laga sa na yan ni Madi tapos ni Pading Kaloy. Dakulon, sana na ako kaya sa gilid-gilid. Dahil ka mabakal. Kaysa magpapara bakal ka ki bulong. Iyan, libre. Hugakon ka na sa nakunday ka makahanap ka yan. Dakulon ka dyan. Sa gilid-gilid siya na. Tapos para malaga ka. Madaliun man sa natabi yan Daddy Joe. Good morning tabi, probinsya ni Nalbay.
Okay. Di iyon ha. Ako sabi ko nga ni, abo ko man na lumawi ko ng buhay ko. Pig-isip ko man agad kung yako lumawi ko ng buhay ko tabi Sir Javier Bunsa. Dahil nakimay mabisita man agad sa ko. Dahil nakan sa mga kaklase ko, so kabats ko, sa mga madiko, padiko. Para na. Yan ang mga bagong henerasyon na yan. Dahil ko manan midbid. Dahil manan sa mo makidalaw. Pwedeng makidyanan sa mo makikape. Salamay mo. Maray kung may kape. Yun yan ang problema. Kaya dapat na man maglayo talang buhay. Ang mabisita sa mo sa mga lahi mo. Maray kong igwapa nga ni baka magkairinot pa sa kuya iya. Sige, digdi kita tabi mga tuga. Magiging official lang ining suspension order kang apat na barangay kagawad dyan sa barangay San Roque pag in-execute na tabi ni Mayor Ray Bragais. May nakuha kitang impormasyon nagari sa Lunes pa. Lunes pa tabi gari maluwas ang desisyon. Pero ini desisyon na ini kapipornis na so mga barangay kagawad. Nata nga yata pigsuspindi kan sanggunian panglungsod. So apat na barangay kagawad dyan sa barangay San Roque. Pigsuspindi tabi mga tugang kang sanggunian panglungsod dahil po daduman sa day pag-atindir kang flag raising ceremony. Ikaw palan kaya na pigbasihan na di. Bilang kamo mga barangay officials, may mandato sa indo na mag-atindir nin flag raising. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang apat, hindi lang 5 beses na day nag-atindir kang flag raising. Ining mga apat na barangay kagawad dyan sa barangay San Roque. Ang pigsuspending mga barangay kagawad, iyo ang mga sumusunod. Pigsuspendi pala ni kan sanggunian panlungsod, nin sarong bulan may sarong aldaw. Sarong bulan may sarong aldaw. Kung halimbawa, sa Lunes, ipautob ni Mayor Ray Bragais ini, di pitsa 3 man sinda, o pitsa 4 na maalaog sinda sa Agosto, September. Sarong bulan may sarong aldaw. So sisay sa mga barangay kagawad, apat na barangay kagawad doon itabi sinda Cheryl Binalya, Mark Anthony Balingbing, kagawad Jonathan Broquesa, buda si barangay kagawad Rodel Bunaobra. So, sinaangatan ini kang sa indaman sana ang nagsaangat ki reklamo, iyo po ang sa indang punong barangay, ang sa indang kapitan na si Kapitan Toto Bobilis. Pinagsangatan po sindanin kaso dyan sa sanggunian panglungsod, administrative case. Uli sa bako databi regular na pag-attender kang flag raising, buda sa paglaog databi kang sa indang pinagtalaan na schedule bilang officer of the day kang sanggunian barangay hall. So, inibagan mga barangay officials gari igwaman sindaki pagjujuti diyan sa mga barangay hall. Ngayon, halimbawa ako, si Javier, top notcher akong barangay kagawad, ang aldaw ngayang iyan, ang sa imong duty bilang ikang officer of the day dyan sa barangay yun, magduduty ka man kisarong beses sa sarong simana. O halimbawa, ano ka, top notcher, ang iba kinaro ka ng gibo, pag top notcher ka, Lunes ka. Lunes ang sa imong duty, pag panduwa ka, Martes ka, gari arog ka yan, pero sa iba, nagburnutan. Ngayon kita mga barangay kagawad, pero kita, burunutan kita kung ano ang duty ta, Lunes, Martes, Miyerkules, Webes, Biyernes, Sabado, Domingo. So, iyan databi so grounds ko nata na sangatan ni na pigkasuhan sinda ni Kapitan Toto Bobilis ning administrative case. Diyan po sa sanggunian panlungsod. Dingon yan, ining apatabing ini na mga barangay kagawad,
sangatan po inining kaso ni misconduct in office gross negligence, dereliction of duty, conduct prejudicial to the best interest of public service sa lindong Puyakan Republic Act 7160. Yo, sa ginibong pagdangog kan sanggunian panglungsod kan tabako, nagkaigwa po ki desisyon ang sanggunian panlungsod nahilinganin o kaya nagkaigwa tabi ki simple. Yo, simple misconduct ang apat na mga barangay kagawad na ini huli tabi sa day pag-atinder kang mga ini sa nagakapir ang flag raising ceremony kada Lunes dyan po sa Saindang Barangay, dyan po sa Barangay San Roque. So, obligado pa lang tabi ihadang Chairman Jodelyn Calyo ining mga satuyan mga barangay officials na mag-attender po kamunin flag raising and flag retreat. Ang flag raising Lunes, ang flag retreat baga Biyernes. Ayo. O di, bako lang databi saro, bako lang databi 2, bako lang 3, bako lang 5 ang absent kining nagkaapat na ining kagawad sa mga flag raising and duman sa pagduduty bilang officer of the day sa Saindan mga barangay hall. So yan, so ipinagreklamo ni Kapitan Toto Bubilis digdi sa nagkaapat na barangay kagawad dyan sa San Roque. Ang depensa kang saro sa mga barangay kagawad tabi ang sabi dahil sinda nag-attender kang flag raising ta after kang flag raising bagay gwa man kipatara-tara. Yo, may mga patara-tara baga ang satuyang mga chief executive o ang chief executive baga sa barangay si Kapitan. Ilabok-labok na naman na fight mo man na. Ilabok-labok ngaya kami sa flag racing kaya. Di dabal-dabal ngaya kami kaan. Gari baga pigsisirmonan sinda. Ining mga kagawad na ini. Yan so depensa ninda kaya dahil sinda nag-attender ta pigagamit da ni Kapitan Toto Bubilis ang pagkakataon na flag racing para sermonan sinda para ipasupog sinda. Ayan so depensa ayan so depensa para databi igkuaso tama so ining pagkakataon na ini ni Kapitan Toto Bubilis sa flag racing na yan para pasupgan databi pigpapasupgan databi ining apat na kagawad na ini ni Kapitan Toto Bubilis pakatapos kang flag racing ta after baga kang flag racing igwayang ki mga announcement may patara-tara si Kapitan o dumantig babanatan ni Kapitan ining nagkaapat na apod ka ining barangay kagawad niya o kaya ngaya day kami nag-attender tatig papasupgan ngaya kami ni Kapitan. Yo. So yan tabi mga tugang ang pangyayari. Pero magiging official ini although nagka-receive na kan mga respondent sa ka-complainant. So decision kan sanggunian panglungsod. Pero mapun ini officialmente pagigwa na po ki desisyon na ipinagluwa suspension order ang chief executive kan siyudad ng Tabaco. Walang iba, si Mayor Ray Bragais. Ayo, parehas maninikang so bako nasuspindi man si Kapitan na Toto Bubilis. Nasuspindi man baga si Kapitan Toto Bubilis, ang complainant man susaro man nakagawad niya. Bako simple misconduct man. Ayo, sarong bulan tapos may sarong aldaw. Nasuspindi man si Kapitan Toto Bubilis, di ba? Ngunyan, bakong patingani kito si Mayor, gari pigpangapuda na, ngata ngaya Mayor, haluyon mo i-execute. Haluyon mong i-execute yan na suspension order ni Kapitan Toto Bubilis. O kaya, mga pudan man kita kay Mayor Ray Bragais, total yao na, o Biyernes man ngunyan, karapot na rin karapot na kan satuyan mga complainant tapos so respondent so mga desisyon kan sanggunian ang pangapudan kang iba kay Mayor Ibragais yor i-execute mo na tabi iyang desisyon na yan taba ka tabi magreklamo sa imo so mga dakol na taxpayer. Serbisyo asin reparo. Sabi kang
sabi kang post duman sa social media, please i-execute mo na. Tabaka tabi, dakol ang madagit sa imo na mga taxpayer. Serbisyo asin rupa. Say! Yan. Sa umaga, Bakaw. boses na inabangan O kaya tabi ka mo mga barangay official sa ni Mokse sa bagay nga di gisa mo day man na problema. Taday man kinagreklamo. na Iyan ang problema sa toya di. Pag day kinagreklamo, okay lang lusot ka mo kaya. Pero pag may nagreklamo na araw kay ni, ilida ari mate. Ayo, so sana maging leksyon man tabi ini sa satuyan mga barangay official sa komunidad. ako yan basta-basta sana may mga kaakibat na mga responsibilidad kamo sa indong barangay. Lalo na pag kamo mga barangay official. Kaya nga ni naglawg kamo dyan. Malasa At akong habo nindo maistorbo sa buhay nindo, dahil kamo ko nagkandidato. kapag Ayo, kaya sa mga kandidato tabi sa eleksyon, ngunya na Nobyembre, mag-isip-isip tabi kamo. botana At ang paglaog dyan, tabi bilang opisyal, may kaagibat po yan na responsibilidad. nutugo Ayo, kaday nindo aram. awat hin Dahil may man ngaya paano aram na ito pala niya pwede kaming masuspendit sa pag-attender kan flag racing na laging handang tumulong obligasyon mi pala niya. sa pag-aga Yan initurog sa pansitan. sandigan Bata ba ko sa napati saro 2, 3, 5 kundi kadahakol na beses palanda. sayaw na Naday po nag-attender ki flag racing sa ka-flag retreat. ipaninindigan Ayo. malasa Sige, yan tabi ang mga detalye kaya na apat na barangay officials dyan sa barangay San Roque, Tabaco City ang suspendido din sarong bulan and sarong aldaw. terhul Pero ma-effect po yan, magiging epektibo po yan pag may pigpaluwas na pong suspension order ang satuyang Chief Executive, si Mayor Ray Bragay. Siyo? sayaw Sige. ng pag-asa Alas 8 na. paninindigan So iba dyan na sana ha. May bagong malinaw kita. Oni palang tabi ha, pagirumdom sa satuyan mga kababayan, maski sa satuyang mga kaakian, dahil po kamo basta-basta magpapara karo-karo sa social media ngunya. tumulong Na ngaya pasabugon ko ngaya ang araw kayo ni, pasabugon ko ngaya kamo. siya ang Nako, uni may sarong estudyante na nagsabi, mga tuga, at siya para sa masa nagpost sa social media na papasabugon niya da sa eskwelahan. may paninindigan O nom taho to baga, nasa kulungan ngunya. wa At nagsabi siyang papasabugon niya da sa eskwelahan. Ang purpose pa lang kang kang estudyante para gari tipospon ang klase o kaya dapat daing klase. Kang binerify kan sa tuwing mga otoridad para makipampasabog. No. Oto, priso and mahampang sa kaso. may paninindigan Kamog para hala-hala. Yugon mo yan, napapasabugon mga eskwelahan. tagapaglingkod Happy birthday tabi sa imo, Boss Mar Borser. Happy birthday. botana Birthday ni Boss Mar Kasudma. Pero ngayon, standby ka sa nahada ka ngayon magparahiro. Pag day ngayon imbitado day magduma. Ilingan nindo so saro katawo dyan na nagpamidbid na midya-midya oto sa kulungan ngunya. Anak ko asuhanap. Pagparapurpos man ito sa social media na nangraraot kisarong individual na tawo o ito nakuha niya suhanap 30,000 tabi Busmar ang piyansa huto sige ang panghanap sige ang pandulok sa mga politiko na tabangan siya kampiyansa. Bata ngaya tiusun man ngaya ako kang ginibo mo tabi so krimen day mo naisip na publika ngunya na napipreso ka saka mo yan naisip. Yo! tagapaglingkod sa tuwing Sige tabi, good luck tabi Busmar ha, may laban pa pala si Busmar gari nakalayog susambot duman sa Alinaw Festival for Hitsulutan ha.
Sabi sa ko ni Boss Bob, nadamay baga nga niya kami ni Boss Mar. Daramay baga nga niya kami. Sabi ni Boss Bob, ako nakalayog susambot ha. Nakalayog susambot day, bali may laban, good luck tabi. May laban pa si Boss Marboy na sinipagaro kita ma birthday. Sigurado may sambot ini sa aga. Aga may sambot sigurado ini. Yo! Smart. Di pasiguro mo susambot. Madyan kami ni Mayor. Yo, oy, param na tabi muna ako, alas 8 na. Sayaw ng pag-asa. At yan tabi, pagpapadagos tang iba pa niya itong mga impormasyon duman sa programa tang So Tama Sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Sa pangaran po ni Maestro Neil Adtuon ni SM Sir Tony, sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo. Uy, si Mayor Shika Posbilo nagpapasalamat po duman sa mga nagtarabang, nagsuporta, nag-anduyog sa katatapos pa lang na Alinaw Festival 2026 dyan po sa Banwaanin, Malinaw. Nagpapasalamat po si Mayor sa Sendo Gabos. Maski na nga ni simple, halipot, pero naging successful po. So Alinaw Festival 2026 dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Di paabot di Mayor Shika Posbilo asin ni Vice Mayor Abby Cargullo ang sa indang pasasalamat. Duman po sa mga nagsuporta, nagpartisipar sa Alinaw Festival 2026 dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Para po sa bagong Malinaw, siyempre kasabay taman si ABC President Kapart Abela, Kapsusan Nabor kang Barangay Istansya. Kasabay taman dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr., si Bragais Liner. Maming salamat kay Manay Ami, kapos kay Mading Tess and Paringalo. Mr. Hulbotana. Ako tabi ang sa indong lingkod Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbotana. Sa Lunes naman kita mag-iribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Happy weekend po sa Gabos. Keringat po kita ha. Sige po, adios amigos. Dumo, arigato. Bye-bye. Tagapaglingkod sa Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha,
pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.